Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Pini sodak abirta arjupon ik tha. Pini PGR VGR alongle aphuthak kachesong ajok bangkethom APHLC asong japo atum aphan raikom asaikhi atum pen kenep kangnangpon. Birta kerip long ateng ke APHLC asong pen Phelangpi along Sarthe Phangcho alongle alam ke aphuthak Diphu along kachesong ponbom ahut police mate raikom asaikhi atum pen bangkethom APHLC klembangphu atum aphan adim along pen amatsi nep ingnangpon tanglo. Bangso kachesong along pen raikom asaikhi arideng kachingnangdun atum lake APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen ari sangho Sarsing Bey, Klengsarpo Tisso atum henlo. এই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল সন্মুখত আমি ইয়াত ধাৰণা প্ৰতিবাদ আমি কাৰ্যসূচী লৈছোঁ। এই প্ৰটেষ্ট ধাৰণা অৰ্গেনাইজ কৰা কাৰণটো হৈছে যোৱা তাৰিখত যিটো খেৰণি বা ফেলাংচি অঞ্চলত যিটো PGR, VGR মাটিৰ পৰা যিবিলাকে ইলিগেলি বসবাস কৰি আছে, এইসকলক তাৰ পৰা উচ্ছেদ কৰিব লাগে বা ইভিকশ্যন ড্ৰাইভ কৰিব লাগে বুলি যিটো আমি প্ৰতিবাদ কৰিছিলোঁ, সেই প্ৰতিবাদ প্ৰগ্ৰামত তুলিৰাম ৰংহাং CEM ডাইৰেকশ্যনত MLA Darsing ৰংহাং আৰু EM Amarsing Tisso ডাঙৰীয়া দুজনে তাত হাজিৰ হৈছিলে, তাত প্ৰেজেণ্ট আছিলে। তেখেতে ৰাইজৰ আগতে তাতে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে তাতে। এতিয়া ভিডিঅ'টো ভাইৰেল আছে, এতিয়া চবে দেখি পাইছে। তেওঁ নিজৰ মুখৰ পৰা কৈছে যে 20 তাৰিখে আমি ইয়াত ডিফু যিটো আৰ্বৰেটাম ক্ৰাফ্ট চেণ্টাৰত আমি আলোচনা কৰিম আৰু PGR, VGR মাটিৰ পৰা আমি ইলেকশ্যনৰ প্ৰচেছটো আমি আৰম্ভ কৰিম বুলি কৈছে। আৰু লগতে সাৰথি ফাংচু ডাঙৰীয়াৰ মাটিৰ পৰা যিটো 21 বিঘা মাটি আছে, সেইটো মাটিত ইলিগেলি পৰমানন্দ ভাগত আৰু চৌহান কেইজনমান পৰিয়াল আছে তাতে, ইলিগেলি দখল কৰি আছে মাটিটো। সেইটো মাটিৰ পৰা ইভিকশ্যন ড্ৰাইভটো মাৰ্চ 7 তাৰিখত কৰিম বুলি ৰাইজৰ আগত প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, কিন্তু সেইটো প্ৰতিশ্ৰুতিটো আজিলৈকে এইটো সম্পূৰ্ণ নহ'ল। যোৱাকালি 7 তাৰিখ আছে মাৰ্চ, কিন্তু সেইটো নহ'ল। সেই সময়ত এটা কথা উল্লেখ কৰিব লাগিব, সেই সাৰথি ফাংচু যে দুখীয়া পৰিয়াল, একদম বহুত দুখীয়া, তেওঁ নিজে প্ৰায় 30 বছৰমান যুঁজিছে এই মাটি পাবৰ কাৰণে। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল যিটো ইয়াত বাউণ্ডেৰীত আছে, যিমানে ইয়াত ইনষ্টিটিউট আছে, ARO circle অফিচৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ইয়াত হামৰেণ কোৰ্টৰ পৰা আৰম্ভ কৰি চবটো ইনষ্টিটিউটত তেওঁ জয়যুক্ত কৰিছে কেছটো। তাৰপিছত কাউন্সিলে ডাইৰেকশ্যন দিছে যে মাটিটো সাৰথি ফাংচুক দিব লাগে বুলি এটা অৰ্ডাৰ দিছে। সেই তাৰপিছত কি কৰিলে, এই ভগতে হাইকোৰ্টত কেছ আকৌ PIL দাখিল কৰিছে। PIL দাখিল কৰাৰ পিছত আকৌ হাইকোৰ্টে নিৰ্দেশ দিছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল ভিতৰত যিমানে মাটি আছে, সেইটোৰ ওপৰত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে যিটো ডিচিশ্যন লয়, যিটো অৰ্ডাৰ দিয়ে, সেইটোৱে হ'ব বুলি কৈছে, সেইটোৱে সত্য বুলি কৈছে। কিন্তু আজিলৈকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে সেইটো অৰ্ডাৰ নিদিলে বা হিয়াৰিঙো মাতা নাই। হিয়াৰিং মাতিব লাগিছিলে। পৰমানন্দ ভাগত বা চৌহান যিমানে পৰিয়াল আছে, যিবিলাকে ইলিগেল বসবাস কৰি আছে, এইসকলক কাউন্সিলে হিয়াৰিং মাতি তিনিবাৰ মাতিব লাগিব। তিনিবাৰ মাতাৰ পিছত যদি ভগতে সেইটো অৰ্ডাৰ যদি কমপ্লাই নকৰে বা যদি নুশুনে, তেতিয়াহ'লে কাউন্সিলে তাতে ইভিকশ্যন ড্ৰাইভটো একদম ইমিডিয়েটলি কৰিব লাগিছিলে। কিন্তু আজিলৈকে হিয়াৰিং মাতা নাই, ইভিকশ্যন ড্ৰাইভ কৰিব বুলিও সেইটো কথা উল্লেখ কৰা নাই। আৰু যদিহে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল যদিহে ডিচিশ্যনটো লোৱা নাই যে এই 21 বিঘাৰ মাটিৰ পৰা আমি ইভিকশ্যন ড্ৰাইভটো কৰিম বুলি যদিহে ডিচিশ্যন লোৱা নাই, তেন্তে ৰাইজৰ আগত EM Amarsing Tisso, Land and Revenue EM কিয় প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে, যদিহে ডিচিশ্যন লোৱা নাই? তাৰমানে ৰাইজক এটা মিছা প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। আমাক এতিয়া কি আমি মানুহ নহয় নেকি? তেখেতে প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়াৰ কাৰণে আমি তাতে আমাৰ প্ৰটেষ্টটো আমি তাতে আমি সামৰণি মাৰিছিলোঁ। কিন্তু এতিয়া আমাক এতিয়া মান নিদি পেলাই, মান সন্মান নিদি পেলাই তেখেতে এটা মিছা প্ৰতিশ্ৰুতিয়ে ৰাইজক দিছে। সম্পূৰ্ণ নহয় সেই প্ৰতিশ্ৰুতিটো। সেইকাৰণে আজি আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ আৰু আজি আমি দাবী কৰিছোঁ তেখেত নিজে ইয়াত আহি এতিয়া ক'ব লাগিব, এতিয়া কাউন্সিলৰ কি প্লেনিং আছে, কি কৰিব, কি নকৰিব, সেইটো ৰাইজক আগত ক'ব লাগিব। সেইটো আমাৰ দাবী। কিছুদিনৰ পিছতে কৰ্ণাক ক'ব, তাৰপিছত সেই হিচাপত বুলি ক'লে কোনো ধৰণৰ কাৰ্যসূচী কৰা নহ'ব, কি ক'ব? আমাৰ কাৰ্যসূচীটো হৈ থাকিব। নহয়, নহয়, তেতিয়ালৈকে। হয়, মই সুধিব বিচাৰিছোঁ যে যিহেতু নেকি court of conduct হ'ব কিছুদিনৰ পিছত, যিহেতু নেকি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে আজি পৰ্যন্ত কোনো ধৰণৰ পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰা নাই। কিন্তু আশা কিন আছে যে মানে ইভিকশ্যন হ'ব বুলি। ইভিকশ্যনৰ আগতে কি ক'ব? Democratically and peacefully protest কৰা আৰু বহুত ধৰণৰ আছে, বহুত ৰাস্তা আছে, আমিতো এইটো চলাই থাকিম। যে এছেম্বলি ইমান পাঁচ ছয়জন বা 10জনৰ যদি এছেম্বলি কৰিব নোৱাৰে, তো আমি আছো ইয়াত। আমি পিচফুলি, আমি আইন মতে আমি আমাৰ প্ৰটেষ্ট আমি কৰি থাকিম। আমাৰ যিটো মেছেজ আছে, আমিতো ৰাইজক জনাই থাকিম। আৰু চবেইতো প্ৰটেষ্ট কৰিব লাগিব। আমি ঘৰৰ বহি বা কামৰ পৰাতো আমি প্ৰটেষ্ট কৰিব পাৰোঁ। ডেমক্ৰেটিকেলি। প্ৰটেষ্ট কৰা মানে কি? আমাৰ যিটো মনৰ যিটো, আমাৰ যিটো, আমাৰ গ্ৰিভেন্সেছ, যিটো গ্ৰিভেন্সেছ আমিতো প্ৰকাশ কৰিব লাগিব, চবে ক'ব লাগিব যে EM Amarsing Tisso, CEM Tuliram Ronghang, MLA Darsing ৰংহাঙে আমাক মিছা প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে আমাক। আমি সহ্য নকৰোঁ বুলি সেইটো প্ৰকাশ কৰিব লাগিব। সেইটো এটা প্ৰটেষ্ট। চবে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অঞ্চলত যিমানে মানুহ আছে, আমাৰ যিমানে চিটিজেন আছে, চবে এইটো প্ৰকাশ কৰিব লাগিব, দুখ প্ৰকাশ কৰিব লাগিব। মিছা প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়াটো আমি সহ্য নকৰোঁ বুলি সেইটো প্ৰকাশ কৰিব লাগিব। সেইটোৱে আমাৰ মেছেজ। হয়, এতিয়াতো আপোনালোক চাৰিজনেহে প্ৰটেষ্ট কৰি আছে, বাকীবিলাক চব উঠালে আৰু। তো আপোনালোকে কিমান দেৰি প্ৰটেষ্ট ৰাখিব আৰু? নাই, প্ৰটেষ্ট আমি কৰি থাকিম। আৰু যিমান যিজনে ইয়াৰ পৰা গৈছে, তেখেতো আকৌ বেলেগ ধৰণৰ আমি আইন মতে ডেমক্ৰেটিকলি এণ্ড পিচফুলি তেখেতো নিজৰ যিটো গ্ৰিভেন্স আছে, যিটো দুখ আছে, সেইটো প্ৰকাশ কৰি থাকিব আইন মতে। Mura Phangcho arong se kelang ahem kejoi pemandet. Mura Phangcho arong se kachelang mate sub center ahem kejoi peman pondet si pangramsu. Lakha kethom Chinthong MAC constituency keparlo Upper Chinthong Mura Phangcho arong along kedamtang ningkan hini aphrang pen rong atok anu sitame se kachelang ahem joike nangji pura BJP ruling sorkar pen sub center ahem Mura PS angkang kaparlo arong do-an aphan kimrang piponlo. Halabangso arni pen havar arat lapen rong arat atum aning arong rentilo. Bonsitame ningkan isi hini pardet aphi tame mentusi doctors, nurse kevangji ma pura tovar cholang pondinglo. Prapjin pen hem kejoi nangpaman pipera se kelang ponji aphan doctors, nurse atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council rat chari asong kethe keding atum pen Murap sub center ahem along nangketoi daprangji aphansi choningri ponlo. Chinthong pen Martin Engleng, Karbi Anglong News. Ningri angtum lapu lo Murap angbong ke jitu ano ne kesung lo chepahai dun ta along along lo, abangphu along ta chepahai dun lo ta, jitu ma sub center nangkim lo. Ta non anta doctor theklongle, bihi hong ta longle, sedar atum ta so payu yang atum ta kanghor pon nangji lo, kechepon nangji lo, lo nelitum non anta ke theklongle lo. Lasi neli choningri angtung abang lapu lo, em du Tuliram Ronghang aphan ta choningri angtung lapu lo, non ma nangrap noi, non ma nangrap rete nenghang aling lo, nelitum neng matha lo non abang. Ante non amat nanglitum dak keso ke-un-e dokok pulo tangte kodak ansi keso chelang ponbom? Nelitum ke umpanai lo. Umpanai pen gari ave, motor ave pon nelitum ke kacharchong pon nelitum ke. Pe pen ayu yu pen si nelitum ke charchong ponbom si ponbom lo. Nelitum yang lo noi, phak lo noi, u kita nelitum pang si ponbom. Tangte dak pen ko-an bang helo lang? Kilometer 12 dolang hong lapen anke. Bangso aputhak nanglihin pen pi pu ponji? Neli kepu ponji abang ke alamthe ke lapu lo. Nelitum aphan labangso a sub center nelitum aphan nangpilo lapen nangphuli pilo. Pi apotsi non anta nelitum along labangso ahem along nangkachingpu pedet mate abangphu nangchidodedet. Nelitum aphan abatai batai, nelitum aphan lo kachiyok do, nelitum Murap a PS along nelitum kapahai dun aphong aphong. Sitame nelitum aphan lahai akesung nelitum aphan nangrap re pusi nelitum neng oi neng honduk lo nelitum sarpimar ahin pen nelitum ajuju. Ha, umpanai an nelitum kachepon nangji, gari ave, motor ave, an ne karleng, inglong arlok. Nelitum kachepiduk, kachepilak, nelitum neng honduk meme. Nelitum sarpimar amukha nelitum kiduk kesung. Lasi labangso alamthe pini nanglitum aphan nelitum nangchoningri dunlo. Nangli master me labangso aputhak. Kaningri abang ke pen kaningri la sari kason lo. Ason thor neli kaningri abang ta pini pina abang bong la nang pini pina ko. Ahem ta heno thulak lo, tikang jir het lo. Lasi pini penap angbong nangkuli pinangpo pu nangcham. Dak chuning dilo. Team Karbi Anglong kejapon asong japo atum pen tongsekot pen PGR VGR alam aputhak pherangke amei kangnipon. Pini Therepo niphai nerkep arni Diphu Taralangso along Team Karbi Anglong asong japo CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen pherangke amei chophaponsi tongsekot pen pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon along CEM pen kaningjepon ke PGR VGR alongle along tharleji pulote kilik juttangdet aphisi tharlepo pusi ningjepon. Athe nonke kilik apor pinak lapen huladak katharleji ke raikom saikhi kenang-oji kenangsot pusi ningjepon. Athe law and order ke Assam arideng alongsi kedo pinak apot nelitum kamatha nangji lapen bang ko-an raikom saikhi kenangji ma ke matha nangkoklo lasi ajat punon PGR VGR alongle along abangke kilik jutdetsi nelitum ajat asai angdeng ta klemponpo pusi CEM ahin pen pherangke amei along pen pangdakpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Longji aphan lasi laso abangke klem nang. Ilitum nangtum nangmathalo, ya autonomous state a-movement 1986 pen ilitum klemlo. Ya ilitum klempiklo. Hemprek amen pen ilitum klemlo. Kithi kejang atum ta dolo. Bang pharo thom ta sose. Abangke arm struggle korilo. Mane ke je itum ke hele ke out kachesong pensi autonomous state vangji. Political power come from barrel of the gun. Autonomous state vangji pulote hele out nangji. Lasi UPDS, KNV ke KPF ta nangklanglo. Hele asong out do. Lapen ke ako UPDS ta nangklanglo. Song throk atum hele ke out militant atum ta nangklanglo. Seta penang laso pirthe pen kachekak nang ta dolo. Charchim along adai avepin pen bang phlikre ra isi laso pirthe pen chi-o nanglo. Lake alangtum kepo nang ke pi apot ma, okchun pran atum jongjung kachephong ajoine pensi ilitum laso pirthe pen kim. Dopiklo. 100 hours, 200 hours bond call korilo. 15 days bond dolo. 7 days bond call korilo. 10 days bond call korilo. Lapen ke along along pen dak bus me kekai pen chenglok, dolong me kekai pen chenglok, office me kekai. Ladak jaka soho dak movement ahut tame dak 56 crore Karbi Anglong property kaheno. Karbi Anglong property kedam nang. Karbi Anglong asset lo lake, Karbi Anglong asset school ahem me kekai pen chenglok, community hall me kekai pen chenglok, lapen dolong me kekai pen chenglok, office me kekai pen chenglok, bus me kekai pen chenglok, Karbi Anglong a property abang ke loss. Lasi, lahai history ta ilitum theklonglo. Kithi kejang adopiklo. Rahul Sinha lason son tame, Hemprek amen pensi laso pirthe pen kedam nang. Seta pini arni ta, Hemprek nangta longlelang. Ta Hemprek kehang nangli kaita pulo. Ington nangne. Hemprek longle tik ilitum sang nangne. Hemprek ta hangbom nangji. Lapen development akai akam asai angdeng ta itum klembom nangji. PGR, VGR ta ingtonte pulo ke nangji. Ingtonte klemvekji. Seta lason je inut banghini atum methang jongjung ale kelongji aphansi councillor dharna nangkeklem. Biang seta clearly chipu. Jeta Karbi Anglong Autonomous Council pen PGR, VGR ke state government nang support dunde pulote, law and order itum nang support dunde pulote itum ke keklem un-e lake. Ani seta neli je non alam kali lake. Ani seta neli meeting along nangji. Lasi PGR, VGR keklem nangji aron pen kedo ta klem. Nelitum ani seta neli Waidak Klarsa pen pachini lake. Khan Bosti, Judo Colony, lapen ke hala Lahorian along nangkedo atum aron e, pada ke aphai komo, ajung komo, adon komo, adon komo pusi, itum ke, je song atum manang pin pen, chingvai chingsai se pin pen, budi suri chopi choi che pin pen, Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong pen klemdet. Seta dak abang ke ilitum abang ke kachingvai nanghang nangkok ke adon ta dopik, aphai dopik. Lapen ke abangphu ta dopik. Lasi lake menmen le kathangli unji ahong pen. Ilitum ladak chingvai chingsai klem pensi step by step pensi klem nangji. Lasi neli Karbi Anglong arat atum abang ke choningri abang ke social media non non penang atum toktha pikpik neli lang-o social media. Lasi social media lahai ketoktha lahai IT Act ateng pen misuse atum aphan ke neli case pipo, kapenap aphansi kangnang aphan neli bor-i. Athe lake aron re pen lason misuse kori pulote lake social media along tame nangtum kepitap kepipru. Je ladak alangtum inut banghini la social media along kether ther lahai ta nelitum theklonglo. Facebook lapen Instagram along lahai kether, social media along ta lahai theklonglo. Lasi la IT Act ateng pen, laso ateng aro laso ateng pen case kipi aphansi neli ta chesiklo. Athe neli klemkle pupe ke. Klemji ako lake Sarthe Phangcho alongle pen PGR VGR alongle pa ladak ke pangvoi nangji. Sarthe Phangcho alongle ta klempo. Sita nelitum requisition pilo police nangpidet. Lasi election aphi nangpipo pusi, non ke nangpipe. State government kali, central government kali, along kaprek state an tame non abang ke election ahut ke labang ke ka-eviction asai angdeng ke klemkle pusi alangtum pangdakpon. Lasi neli nangtum media ahoi pen kachiningri abang ke lason ilitum kekom hak, kejum hak, a-Karbi atum jongsi ilitum alongsi kaiketa kachiputot, kaiketa ilitum angbong jongsi kaiketa lahai, mane ilitum angbongsi kachijong tap, kachijong phru, kachisorsa tap pulote lake ilitum abang ke paphrang nunde. Neli kipuji abang ke, hala dak non inut banghini atum chon phru chon. Akaprek ke pupe, non ke Karbi Anglong intellectual atum an ke ningje ke, song kedo-an ta chiningje, lapen laso PGR VGR, laso keklemvek, asai angdeng keklem ke, ladak professor, dharna kedo, lapen procession kedo, lapen memorandum kepidam, dak Kheroni along procession kedo, lapen Diphu along dharna kedo, neliphan memorandum nangkepi, Dongka Circle Office along memorandum pi lapen areng kesovek, halatum abang ke nelitum chingki chethan pensi, kaita apon neli non niphai 11 alangtum aphan official nelitum hang. Alangtum aphan official hang ASDC, lapen ke KNCA, lapen KSA, Jameson Timung atum a-group aphan neli official baji 11 si neli chamber along, lahai kosonsi kapachunji ma. La PGR VGR pen chenglok, lapen ke autonomous state a-movement pen chenglok, kosonsi Hemprek pen chenglok kapachunji ma, lahai aputhak ta alangtum memorandum nangpi ateng pen itum kosonsi kachingvai chingsai ma, Karbi Anglong Autonomous Council along neli official letter alangtum aphan pajir pen. Chingki chethan pen sita kam la chunji ma. Nang-arjuje pin pen council along, council athengno dharna kedo pini pine ale do-i ma. Pini living example Manipur along. Je dak Manipuri pen lapen Kuki atum. Meitei pen Kuki atum achobong pini an nang samse lang ningkan isi pare. Ko-an a thousand, thousand a crores ne ada ke loss. Monit aphai ke chi suri sita sose. Nang nang samuni la. Latong inut banghini atum kiri ma. Lason abang ke neli klemkle, Karbi Anglong monsan do nangji. Monsan dolo pulote kachingthur asai angdeng dopo. Kechok kechok ke ilitum a-platform do, chepekeng nang. Halaso chepekeng nang. Pini pulote alangtum nelitum aphan clarification aphan arjunon. Ako la Sarthe Phangcho asopo lapen ke Sarthe Phangcho ahem ason ko din. Amunpi. Amunpi. Amunpi Tissopi, ala, lapen Biren Phangcho. Biren Phangcho pen Maloti Tissopi. Halatum pen ke EM chingki voilo. Chethan voilo. Chethan voi si nelitum ke son son force available po, lasi election aphi si klempo. O chok sir, nangtum election aphi le klem ta choklo. Halatum ke alongle binong ahem pu atum pen ke Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso ke hai bang.